Nah, ini kena ice mag lagi. Oke, 4 tembakan full damage. Bisa diulang lagi karena pelurunya masih. Oke, jadi di video kali ini gue bakal coba combo Smile Joker Evo lagi. Yang full damage dulu gue coba sama Sloop ya, cuman itu emang nggak wajar banget atau susah banget lah. Dan sekarang gue bakal coba pakai Mafia Boss. Jadi di battle awal emang lebih enak sih dan lebih gampang ya. Oke, kena. Aduh, salah, belum swap langsung dehold ya. Ada yang ngasih saran kenapa nggak pakai Mafia Boss saja, karena lebih enak ternyata. Waduh, kena skill weapon. Padahal gua di sini pakai aja jenis asimu ya, tapi masih bisa keangkat. Mantap nih, dia nggak ada counternya ya di hero S-Mag-nya. Ah, sayang dia udah sekarat. Gue juga sempat diliatin, jadi kurang lebih bakal kayak gitu. Cuman harus nembakin 4 peluru dan bakal full damage. Asal lawan gak pakai helm running back ya. Itu juga alasan kenapa gue jadi rada mikir dua kali kalau mau pakai combo ini jadi combo utama. Kayak lagian sekarang kan hampir semua hero defense itu pakai helm running back ya. Ada konyol kalau gua pakai ini hero. Kayak maksa banget gitu ya. Oke, mantap. Waduh, di counter sama medic ya, SD-nya. Soalnya karena harus nambah hero satu hero yaitu Mafia Boss ya. Jadi nggak ada slot lagi buat masukin Grim. Anjir, ditambahin pakai Musketeer Evo. Bisa kena ya. Auto mokat ini. Sebenarnya gue nyoba combo ini juga buat pelampiasan masalah full damage Grim Reaper ya. Udah diajarin kemarin cara turunnya juga udah tahu, cuman masih belum lancar aja dan susah banget kalau di battle. Akhirnya pakai combo full damage dari Smile Joker Evo aja gitu.
yang lebih gampang ya. Anjir, dia bisa lempar dua kali kipasnya. Kalau dari belakang dia pakai aja Viking ya. Waduh, kalau dari arah sebaliknya malah nggak bisa mutar. Nah, ini kena Ice Mag lagi. Oke, 4 tembakan Wall Damage. Bisa diulang lagi karena pelurunya masih ada 4. Ah, di armornya counter health fine. Jadi sebenarnya kombonya emang sakit banget sih. Cuman problemnya kan masalah helm running back tadi. Sebenarnya pengen banget mecah Smelljoker Evo. Buat gua pakai nge-Evo weaponnya Grim Reaper. Tapi gue jadi keinget combo ini masih ada, jadi sayang. Freestyle-nya emang gila-gilaan tapi nggak ada yang kena hitnya. Ah, salah, harusnya bisa nge-fan tadi. Waduh, telat ya. Waduh, lompat yang kelebihan. Lah, gua udah ganti slop tapi kenapa nggak pecah ya esnya? Mungkin beda kayak SD-nya Ice Max. Aduh, kena racun. Ya elah, kena. Ya ampun, masih bisa ditambahin lah. Maksud gue sih ngebedain itu ya SD-nya. Kalau SD Ice Mag kan udah auto pecah itu ya. Tapi belum pernah kena sih kalau SD Sorcerer. Thank you.
Dan juga itu kenapa air attack-nya engineer bisa di-dev ya. Dulu gua sempat punya dan perasaan itu shield break gitu. Oke, kesempatan dia pakai ice mag lagi. Aduh, gagal. Wah, dia malah pakai, kalau misalkan armor iron crack malah nggak kena ya. Nah itu juga satu alasan sih kenapa gue nggak terlalu sama combo ini, nggak terlalu berharap gitu ya. Wih, di dev nih. Gua ke combo pas pakai Mephisto ya, yang defense-nya 100 lebih. Jadi gak berasa kombonya. Aduh, harusnya bisa fine. Mana mau DT lagi. Oh, untung masih kena SD-nya ya. Tapi kurang lebih kombonya bakal kayak gitu ya, Smell Joker Mafia Boss.